Morning Philippines, ti travel and leisure segment ano sa dino ket intay paspasyaren, dagiti na duma-duma a napipintas a destination dito'y Pagilian. Ket ita a Domingo intay bisitaen ni explore pasyaren ti maysa nga pampanakkel nga isla ti probinsya ti Masbate isu ti Ticao Island. No ang birbiro kayo iti crystal clear waters, powdery beaches, color reefs, ken unforgettable marine adventure, iraman nga rod ti Ticao Island ti travel bucket list mo. Intay nga rod i-explore no apay nga naawagan a Masbates hidden paradise ken no apay a pagaayat dagiti nature lovers, beach enthusiasts ken divers iti intero a lubong. Pakasarakan ti Ticao Island. Masarakan ti Ticao Island iti daya paset ti probinsya ti Masbate, paset ti Bicol Region. May sa daytoy kadagiti talo akang runaan nga isla ti probinsya nga iso iti Masbate Island ken Borias Island. Ti Ticao Island ket adda iti naduma-duma nga ilina akas iti San Jacinto, Monreal ken Batuan. Ken napalawlawan ti Ticao Pass amay sa akabaknangan na kabaybayan diti Pagilian no may panggep iti biodiversity ken marine life. Ti Ticao Island ket saan akas kadagiti crowded tourist destination, basit paylaeng iti matatao, isu nga agtaltalineed a nadalos na ulimek ken napintas iti aglawlaw na. Dita iti pakasarakan iti adidog a sandbar, na berde a kabanbantayan, fishing village, mangrove forest ken naduma-duma a natural attractions. Masa daytoy kadagiti kapintasan a destination para kadagiti kayat na iti makarelax, manipod iti naariwawa a syudad ken kayat na iti makapadas ken makakita iti napintas a nakaparsungaan. Kasano iti makagteng iti Ticao Island. No aga po iti Metro Manila aglugan iti eroplano a mapan Masbate City Airport ket manipod Masbate City agbiyahe a mapanpantalan ket agsakay iti bangka wenno pampasahero a ferry a mapan iti Ticao Island. Sa bali pay arota ket babaen ni Legazpi City ket manipod Legazpi agbiyahe a mapan Bulan Sorsogon ket aglugan iti ferry a mapan iti ili iti San Jacinto iti Ticao Island. Ngem nasaysayaat nga umuna nga amuyan iti schedule iti biyahe nang runa no panagtutudo ta mabalin a maapektaran iti biyahe. Anya dagiti mabalin nga obraen iti Ticao Island. Maysa kadagiti kang runaan a rason no apay nga daydaywen dagiti turista ti Ticao Island ket ti napintas a kabaybayan na. Nadalos iti danom iti baybay, napino ken puraw a kadaratan, isu amayat para iti swimming, beach walking ken simple a panagpalailang iti igid iti baybay. Ket no mahilig kay met iti adventure padasen ti island hopping, ket adapay dagiti babasit nga isla ken secluded coves a mabalin a papanan babaen iti bangka. Mabigbigbig pay ti Ticao Island kas may sa akapintasan a diving destinations dito'y Pagilian. Ta dito'y iti pakakitaan kadagiti na duma-duma ken colorful a coral reefs, ado dagiti marine life akas kadagiti na duma-duma a grupo iti ikan wenno schools of tropical fish. Sea turtles ken daduma pay a fascinating underwater landscapes. May sa kadagiti pinakasikat a dive sites iti dayt a lugar ket ti Manta Ball. A pakakitaan kadagiti manta rays, kadagiti manta rays, ken nadamit dagiti gondaway a makakita da iti whale sharks iti kabaybayan a nakapalawlaw iti isla. Ket no saan mo nga amo iti agiscoba diving, mabalin met iti ag snorkeling tapno makita latamet iti kinapintas iti oneg iti baybay. Malaksid iti dayta mabalin pay iti agpasyar kadagiti fishing village, bumisita kadagiti agkakapintas a falls, agpicture kadagiti scenic viewpoint ken ramanan dagiti fresh seafoods akas iti ikan, alimango, hipon, pusit ken daduma pay a lokal at taraon. Ngem sakbay a mapanagpasyar iti Ticao Island adtoy dagiti sumagmamano at travel tips. Nasaysaya at itegbiyahe wenno mapanagpasyar iti Ticao Island no kasta a bulan ti Nobyembre aging gana iti Mayo tapno nasaysaya at iti panawen. Agitugot iti sunscreen, kalugong, sunglasses, danom ken komportable nga arwaten. Ket no plano iti agdive,
Siguraduen a lisensyado ken accredited iti dive operator. Liklikan ang mabadikan wenno madadael dagiti coral reefs ken saan nga gala wenno agkolekta akas souvenir. O galian iti agibeleng iti basura iti umno a pagbasuraan ken suportaran dagiti lokal a negosyo ken tour guide tapno makatulong iti pagbiyagan dagiti residente. Nga mamuyo kadi at itikaw pas ket may sa akabaknangan iti marine ecosystem dito'y pagilian. Gapu iti napintas a kabaybayan ken nabaknang iti marine life, daydaywen dagiti scuba diver ken underwater photographer, manipod iti na duma-duma a paset iti pagilian, gapu kadagiti nakukulay a coral reefs ken na duma-duma a marine life na. Titikaw Island ket pamaneknek nga adupay laeng dagiti hidden paradise diti pagilian nga agur oray nga ma-explore wenno matakwatan. Ket no kayatyo iti bakasyon a naulimek nangayed a nakaparsuaan iti makita ken napintas a kabaybayan ken sabsabali nga underwater world adventure inayon Titikaw Island iti travel bucket list mo. Ket dayta iti travel and leisure tayo itata nga Domingo daytoy ni Bombo Nelia Alibintalanya and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, basta radyo. Bombo, good morning Philippines.